Brigada Parlamentaria La Paz irpirixa k'umiwayiwa Félix Patzi, akaxa gobernador irpiriru, kunatixa aka unxtawinakxa apnaqaskchispaya políticamente, mayt'asa juk'ampi qullqi jilxatañapa La Paz departamento markataki. Brigada Parlamentaria de La Paz p'iqinchiri diputado Basilio Huanca Cantuta, Movimiento al Socialismo tuqita k'umiwayiwa gobernador Félix Patzi La Paz departamento irpiriru, unxtasitapata mayt'asa juk'ampi qullqi mantañapa gobernación tuqiru. Gobernador Patzi utt'ayawaychispaya mä comité político, ukatamanxa jikxataschispaya funcionarios gobernación tuqin irnaqirinaka, ukatsti uñacht'ayasipxiwa organizaciones sociales p'iqinchirinakäpkaspas ukhama, sasaw qhanañchawayi. Tiene organizado con un comité político dentro como funcionarios, en lo cual ellos muestran que son representantes de las organizaciones sociales. Ukhamarakiw diputado Basilio Huanca amuyt'awayi, wakisiwa aruskipaña pacto fiscal tuqita, ukampirusa aka aruskipawinxa jikxatasipxañapawa chiqpacha organizaciones sociales utt'ayata uñt'ata La Paz departamento markana sawayiwa. Es importante discutir el pacto fiscal, pero tiene que ser con una propuesta, con una planificación en el departamento de La Paz, donde tiene que venir desde las organizaciones sociales verdaderamente, orgánicamente representados por los ejecutivos.